Tuhan ti ke idup, Iya ti enggau kitai. Pagi tu aku ngemai kitai muka ngagai bup Episus bab ti keempat. Nampung pelajar kitai, nampung ajar ba bup Episus. Okay, this morning we open our Bible to the book of Ephesians. Okay, to uh, continue our sharing uh, in this book. Ba bup Episus tu, mulai ke pengingat baru, Dini nu bup Episus tu? Di nu dini nu gereja Episus? Ba Turkey ke diatu. Gereja tu ditumbuh ke ba ni? Ba ibu ibu negeri. Okey, ba ibu negeri. Lalu nama utai ti nuntung gereja tu? Mulai ke pengingat kitai tu dah. Nama utai ke nuntung, nuntung tu challenge sida ya. Okay. Nama utai nuntung sida ya? Okay, pengaya. Okay, laban uh, tu iya nya dikumbai commercial center. Okay, city, menua nya. Lalu gereja nya ba tengah nya. Okay, semina bejaku ke pasal duit ringgit tang bejaku ke pasal penyakit sosial mega mayuh ba endur nya. Penyakit dalam pengidup rohani mega mayuh ba endur nya. Amen. Uh, pastor, tolong sikit ya. okay, penyakit uh, uh, rohani mega mayuh ba endur nya. Amen. Amen. Ya. Lalu indah. Okay. Tu iya nya Paul ti nulis lebuh iya ba rumah jil. Bejaku pasal gerija di Episus, Tuhan mega bejaku nengah siku orang ti benama John ba pulau Patmos ba bup uh, Revelation, Pemandang, ba bup Pemandang. Nama padah Tuhan ngagai gerija di Episus? Kita lenyau pengerindu ti ke terubah. Okay, sida iya liat ati, sida iya uh, bisi penemu, sida iya mayuh dalam pengering bukai. Tang siti hal dipadah aku ngagai kita, ku Tuhan madah ngagai gereja ba Episus nengah John ba pulau Patmos, kita lenyau pengerindu ti keterubah. Wow. Diatu, diatu, nama penyadi gerija ba Episus? Diatu, masa kini, moden masa ini, apa yang terjadi kepada gereja di Episus? Nama terjadi? Gereja nuduh tukal. Okay. Nyangka nya nu nyadi tayangan gambar aja daripada orang menya kini dah. Okay. Lalu tu siti nyadi ke pengajaran ba kitai. Amin. Amen. Nama kebuah Paul ngajar tu ngagai Episus? Ngambi ke sida iya kering, ngambi ke sida iya tegap, tang sida iya enda ibuh ke warning nya, lalu diatu kitai meda menua nya nyau di-conquered oleh Muslim diatu. Bab ti keempat, baris kesatu. Baris kesatu aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Nya alai aku ke nyadi orang jil Tuhan, bebendar minta kita diau menyana nitihka kangau Tuhan. Nama, ba ayat kesatu dulu au, nama padah Paul ngagai kitai? Okay. Tu bejaku ke pasal pengidup kitai Kristian. Pengidup Kristian ti patut amat-amat nitihka ajar. Amen. Ukai semina datai ngagai gereja, ninga jaku Tuhan ari sepiak, keluar ari sepiak. Tang ninga ajar. Lalu jaku Paul madah, pengidup kitai Kristian nombor satu. Nama utai dipeda kita dia? Nombor satu. Nama utai dipeda kita dia? Bebendar minta kita diau menyana nitih ke kangau Allah Taala. Paul ngasuh kitai beridup nitih ke kangau Tuhan. Ukai nitih ke peneka isi diri empu, ukai nitih ke peneka pengingin diri empu, ukai nitih ke peneka angan-angan diri empu. Ukai nitih ke peneka emosi diri empu, tang nitih ke kangau Tuhan, nitih ke kangau Allah Taala ba pengidup kitai. Dalam kangau iya tu, Paul nyebut utai nya siti-siti ba pengidup kitai. Okay? Iya nyebut proses iya dalam kangau nya. Nama iya ayat kedua. Okay, ayat kedua nama proses iya. Ayat kedua. Satu, dua, tiga. Baruh ati, nelap, liat ati, sabar, enggau pangan diri dalam pengerindu. Peratika leka jaku nya. Leka jaku dia madah, satu baruh ati dalam proses iya ti ngangauka kitai. Amen. Dalam lebuh Tuhan ngangauka kitai, laban enti kitai enda baruh ati, nama timal baruh ati? Besai ati. Sumbung. Okay. Enti kitai sumbung, ulih Tuhan ngangauka kitai, ulih Tuhan ngena kitai? Ulih atau kena? Ulih atau kena? Enda. Sekali. Tu uh, kesaksian. Maya nya aku kami ngagai Kanada ukai aku aja enggau bala group kami kami ngagai Kanada ngagai Vancouver lalu ari ari Malaysia tu kami ngemai siti pemeri uhh kuda ya kuda digaga ari kayu jati okay gaga ari kayu jati lalu ka diberi ngagai David tang lebuh utai tu datai dedin Kuda ti digaga chukup bala manah nya enu patah empat. Patah empat. Okey. Bekeni ke meri pemeri ngagai orang ti dikerindu. Pemeri nyau patah empat. Gaga manah ari kayu jati. Very nice. Kami telefon ke David ngai nyadi tu meri tu ngagai dik pemeri tu enu patah empat tu. Enda guai dulu ko David, nganti dulu. Ok, enda guai mutus ke runding nganti ku besampi dulu. Nama padah Allah Taala ditu. Iya besampi, maya nya kami gathering ba Europe, ok ba Canada, Vancouver. Lalu orang ari Eropah, uhh mayuh orang putih datai semua and all key leaders ok datai. Tuhan madah enggau iya, ok beri aja pemeri nya ngagai aku. Nya nama reti jaku nya? Ku iya madah, padah Tuhan madah, aku minjau ribai dulu au. Okay. Okay. God cannot use a wild horse unless the horse being broken. Tuhan oh, oh master maya nya ngena laka jaku master. Master cannot use the wild horse unless the horse being broken. Reti leka jaku nya Tuan Tuhan enda ulih ngena kuda liar sebut kuda liar laban semina kuda ti udah jinak baru ulih dikena Tuhan. Pengidup kitai mensia kadang-kadang udu liar. Amat tauka enda? Udu nama? Liar. Enti pengidup kitai liar, Tuhan enda ulih ngena kitai. Puin ke nombor satu, nama padah iya dia? Baruh ati. Baruh ati bejaku ke pasal kitai ngemaruhka diri dikena Allah Taala. Laban enggai nyadi Allah Taala ngena kitai enti kitai nya sumbung laban enti utai dikereja kitai nya mujur ukai Tuhan ti ngaga aku. Aku. Bisi ngai kedua iya, enti nadai aku dia, nadai utai nya mujur. Mm-mm. Betul atau kena? Salah. Enda iya, enti nadai Tuhan, ukai enti nadai nuan. Ya, ka nuan bisi, ka nuan nadai, utai nya mesti mujur laban Tuhan ti ngereja iya. Amin. Lalu Tuhan enda ngena Kecuali kitai kelalu kelalu enggai ninga baka engke Balan. Balam, ukai Balan, Balam. Nama penyadi engka Balam? Iya kelalu enggai ninga Tuhan madah anang uh, curse, nyumpah orang Israel, anang nyumpah orang Israel. Iya enda duli nama kebuah. Laban udah diberi orang upah, laban udah diberi kapa. Pelayanan Tuhan tu ketegal duit pun ninga ga ke jaku orang. Susah duit tu ulih meli orang, amat enda? Balam iya enggai ninga laban kelalu temil, nama jaku temil? Laban kelalu temil, nama terkena Balam? Keledai. Keledai empu bejaku enggau gaya. Keledai bejaku enggau Balam kelalu temil. Kelalu enda nemu, kelalu enggai ninga. Dinga anang meh kitai nganti ukui kitai di rumah bejaku enggau kitai dah. Ya, enda ke nemu bekeni ke suara ukui bejaku ku enda nemu. Ya. Bekeni ke suara mayau bejaku ku enda nemu, orang ke bisi nginang babi, babi bejaku kini enda. Okey. Tang utai ke dipelajar kitai ditu iya nya tu. Kitai mesti kitai ke deka ngau ke Tuhan mesti ngemaruhka diri. Amin. Amin. Nombor dua, nelap. Nama timbal nelap? Mangah. Okey. Mangah. Nelap. Okey, uji kita nyebut nelap. Nelap. Kati sepia nelap? Okey. Nelap. Nelap enggau pangan diri. Dinga, Tuhan enda meri kitai pemeri kena ngehakim. Padah ngurus pia. Tuhan enda meri nuan pemeri kena ngehakim. Tang Tuhan meri kitai pemeri ngambika kitai nama bebaik enggau pangan diri. Amen. Amen. So leka jaku nelap, leka jaku sirau. Sirau. Leka jaku ibuh. Ya, leka jaku deka nyungkak, deka ngangkat, deka niri, deka negi ke pangan diri. Amen. Juluk gerija CBC, Christ Baptist Church, kitai deka ngangkat, kitai deka nyungkak, kitai deka niri, kitai deka negi pangan diri. Amen. Inah generasi baru baka tadika. Okay, generasi kesaksian kita kita tadi. Ya, kita deka meda sida tu amat-amat diangkat ke. Tang ti kita ati kita nama timbal nelap tadi. Mangah mimit-mimit di datai mulut au bejaku pasal nya bisi sekali indai tuai nyemi padi selalu aku tu nusui tu nyemi padi orang ba rumah panjai enti nyemi padi nama bisi sual nemu jaku sual nemu jaku sengkuit Okey. Sengkuit ka sual ka ha okey. Okey belajar jaku Iban. Okey, datai manuk indai tuai orang ri stak nyin. Okey, ada ada sebedau iya malu, ada beketu ku iya. Nama manuk orang nya tak lapal pungkang baka empu menya nak nak makai enda diberi iya teri tadi. Depalu itu dah manuk nya. Okey. Dinga misal ari iya orang dikumbai iya Merinsa mesena lapa pungkang. Ari iya, nya misal. Nemu jaku misal ne ya? Ya, timbak iya. Udah nya lemai hari, lemai hari, indai tuai nya ngangau ke manuk iya. Kiik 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 kiik. Peda manuk iya datai kejingka, kejingka ke udah kena palu. Sapa ti malu manuk aku tadi? Kejingka baka singkung baka manuk aku nya menya ila dah. Siku nyin nimbak nama tadi? Merinsa siku tu nama nimbak nama? Ngasuh siku nya singkung. Dalam dunya ti bansa nya mujur dunya nya dunya beperang. Okay. Tang kitai ti ngelala Allah Taala, iya ti lama nadai agi, iya ti baru udah datai. Amin. Iya ti baru diatu iya nya ati ti baru, ati ti udah ditutus, ati ti dikumbai pengidup ti baru di dalam Tuhan. Amin. Pengidup ti penuh ne lap. Nombor tiga nama leka jaku dia? Liat ati. Kitai mesti liat ati. Nama timbal liat ati? Nama timbal liat ati? Ngeripak. Jampat ngeripak. Jampat ringat. Okay. Jampat ringat, enda liat ati. Moses. Ingat cerita Moses? Moses dibai diasuh Tuhan ngemai orang Israel ngagai menua ti disemaya Tuhan. Orang Israel nadai ai. Minta ai. Okay. Tuhan madah nama utai ke bisi ba jari nuan nya? Tungkat. Okay. Kena tungkat nya. Tang laban Moses kena pressure. Ya, tekanan. Okay. Orang nadai ai, orang ngeransik iya. Lalu lebuh Tuhan ngasuh iya maluk nama nya batu, paluk iya bepun enggau pengeringat iya. Nama pengujung iya? Moses tegal ringat enda ulih masuk ngagai menua ti disemayaka Tuhan. Pengeringat nyadika penekul. Amen. So nama utai pelajar kitai dia? Kitai mesti liat ati. Padah ngurus piak liat ati. Perseverance. Ya. Perseverance. Nama agi ga penudi andal ba ayat kedua dia. Okey, ayat kedua. Okey. Aram kitai macha ba nama ke penudi andal ayat kedua. Sabal enggau pangan diri dalam pengerindu. Sabal. Okey, leka jaku dia sabal enggau pangan diri, pandangka pengerindu kitai ngagai pangan diri. Amin. So kangau kitai nitihka ajar Paul ditu, ya, ingat sebedau kuda ulih dikena, kuda nya mesti nama? Mesti jinak. Must be broken first before the horse, before the master can use that horse. Amen. Amen. Likewise, we Christian. Bekenya mega pengidup kitai. Ya, sebedau Tuhan ngangau ngena kitai, kitai mesti baruh nelap liat lalu sabal pandang ke pengerindu kitai ngagai pangan diri. Ayat ketiga, nama leka jaku dia? Ayat ketiga, nan ke penyerakup. Sebut leka jaku, nan ke penyerakup. Nama timbal penyerakup? Bepechah. Nan ke penyerakup. Penyerakup jaku pasal begempung. Kuasa begempung ngasuh kitai mujur. Kuasa begempung ngasuh Tuhan mubuhka Roh Kudus Iya. Kuasa begempung pengidup datai ngagai pengidup kitai. Amin. Kuasa begempung ngasuh kereja ajih Tuhan, revival nyadi ba pengidup kitai. Amen. The power of unity. The power of unity bring revival. Where do we see that? Acts chapter 2. When the 120 go to upper room, what do they do? They go to upper room in one accord. When they go in one accord and pray and seek the Lord in one heart, one spirit, God pour His Holy Spirit. And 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 what we know today, Pentecost. That, but that basically revival come. Holy Spirit come. That touch many life. 3,000, 5,000 people come to know the Lord in one day. Amen. Kuasa begempung Tuhan mubuh ke kuasa Roh Kudus ya. Mazmur 133 selalu dibaca kitai. Kuasa begempung ba Mazmur. Okay. Tuhan meri kitai nama. Okay. Nombor satu minyak ngelamangka Roh Kudus. Gambaran iya dia Tuhan mubuhka minyak ngagai Aron. Okay, penuh ngagai bepun ari pala ragum jubah iya. Bejaku pasal Roh Kudus, Tuhan mubuhka Roh Kudus. Kedua, nama semaya Allah Taala lebuh kitai begempung, Mazmur 133, baka embun di bukit. Hermon, embun bejaku ke pasal pengidup, kesegaran pengidup. Ketiga, Tuhan bejanji ke nama? Berekat, blessing, berekat ngagai kitai. Lebuh kitai bisi gempung, iya ti lemi nyadi kering, iya ti miskin tau nyadi kaya, iya ti kurang penemu tau bisi penemu. Amin. Bisi orang ninga aku? Nama kebuah? Laban sida iya betulung enggau pangan diri. Enti nadai gempung tadi, bekeni ke deka mujur? Amat enda? Enti mengkang beserekang, bekeni ke ka mujur? Indah utai ti berat, utai ti utai ti utai ti lempung nu nyadi berat. Amat enda? Amat enda? If there is no unity, there's nothing much that we can do. Ya, nama kebuah? Yang lagi aku ka nyebut tang kala aku agi ingat. Kitai tu dikumbai tubuh. Betul atau kena? We are called a body, right? A Christians, we are called a body. Tenti tubuh tu nak bejantil. Nak begempung. Nama reti tubuh nya? Cacat. Timpang pendiau. Enti tubuh nya cacat, timpang pendiau, ulih ke enda sida iya mujur ngereja pengawa nangkup utai ti berat, nangkup utai ti besai. Nemu leka jaku orang no road, nadai jalai, enda iya? Amat enda? Okay, kita iban nemu ga no road, nadai jalai, road block. Nama block iya? Nama nekul iya? Selisihan faham. Okay, enggai begempung. Deka lebih ari pangan. Ulih enti tu mega dinga. Enti mata tu semina ngemata ke mata aja. Okey. Dinga peda bena manah tu au enti kita akan nero tau dero. Okey. Enti mata tu semina ngemata ke mata aja. Ya, iya enda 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 ibuh ke orang bukai. Nama pengawa iya? Oh, iya enggau mata iya. Engkah iya eyelid ke. Oh, eyelid nemu pasal teka eyelid neh. Engkah iya eyelid ke, engkah ka nama nya tadi? Eyeshadow ke. Wah, gaga iya manah-manah eyelid iya tekeng niki ke atas mimit. Okey, gaga iya batu baka uh, mata Puna kini nama mata puna okay biru-biru mimit kini semua nya manah nya gaga iya baru mimit lalu iya nuka baka iya rindu iya mega meda mata orang putih manah-manah manah enda ku iya lalu nangka meli utai nya ngasuh nya baka nya ijau-ijau mimit kini mata nya kini kin ka wah meda nya semua nya engkah dia mega manah menya dah. Manah. Tang idung enda dikemata ke iya. Idung iya ba bemua sama ba mua, betul? Idung enda dikemata ke iya. Idung iya aruk. Idung iya panjai bulu. Idung iya nama agi? Nama nya kerak nama? Kerak nama? Bisi kerak utai pansut dia nadai deka mata. Mina mata iya jatuh aja ulih kita nero ke nya bekeni ke gamal orang nya. Ya. Idung enda deka mata ke iya, pending enda deka mata ke iya, mulut enda deka mata ke makai makai mm, semua utai dia dimakai mata aja deka mata ke iya. Ulih kita ngamba meda nya? Okey, chunto ga, enti orang nya pending nya, iya enda ibuh ke mata, iya enda ibuh ke mulut, pending. Pending tu ninga, betul? Pending ninga. Oh, manah dia beresi magam pending iya nya, nya dia pusil dia ngambi ke ninga agi kini, besai agi kini. Okey. Okey, manah enda. Tang utai bukai enda dikemata ka, pending aja te beresi. Utai bukai mata enda meda. Idung nya baka nya tadi. Mulut baka nya tadi. Gamal ke nama bekeni ke chara tubuh tu. Amat enda? So utai ke disebut aku ditu iya nya tu. Tiap iku kitai ditu beguna magang dalam Tuhan. Amin. Amin. Amen. Nya alai kitai mesti tu pulai ngagai duit uh, poin ku kedua. Okey, poin kedua. Leka jaku dia ba baris keempat, kitai mesti siti tubuh dalam Tuhan. Amin. Sebut, we are one body. Siti tubuh. Dalam siti tubuh tu, leka jaku Tuhan dia madah, baris keempat, kitai tu siti roh, siti tubuh, siti pengadang, siti kangau. Ya, nya kitai tu, amin. Uji baca, uji kita maca baris keempat. Okey. Bah, satu, dua, tiga. Tubuh siti aja, lalu Roh Kudus siku aja. Baka kita ke udah dikangauka ngagai siti aja pengadang. Haleluya. Kitai tu siti aja tubuh. Nadai mayuh tubuh. Amin. Lalu tubuh tu dipejantilka di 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 digempungka ulih Tuhan. Reti jaku tu nadai bida ba kitai. Amen. Tiap iku kitai beguna magang dikena genap tubuh Kristus. Ulih nuan madah ngagai orang sepiak, padah ngagai bakih nuan. Okey, padah utai tu, nama terpadah kitai? Nuan beguna ba tubuh Kristus. Enti nadai nuan cacat tubuh Kristus. Amen. We are all very important in the eyes of God. Amen. Confess this one to one another. Just now in Iban, ya. Just tell one another. Say, you are so important. Without you, this body handicap. Amen. See, we are so important. Kita itu berguna amat. Ya, berguna mit, besai, tuai, biak. Berguna, berguna, berguna amat. Amen. Orang ke tuai beguna. Orang ke rumpas muda-mudi beguna. Orang ke youth, youth beguna. Amen. Amen. Tiap iku kitai beguna. Jaku pasal beguna. Sehari nya kami ngagai uh, ai ngagai Cat Radio. First time ngagai Cat Radio. Okay. Lebuh ngagai ba Cat Radio din, enda kala kin bedebai bala uh, uh, bala pasal Jack ngangau aku, eh aku kin 14 hari bulan. Sapa enggau dek Jeff, sapa enggau dek Pengelima Matthew penyanyi nya suba enggau okay. Nama pengawa din? Lagi interview. Oh, interview. Okay. Utai ke sebut aku tu, iya nya lebuh maya ke interview, nitih ke pemeri siku-siku ke dia. Okay. Iya ke nemu belagu, okay, sida iya nerang ke pasal pengawa Tuhan nengah pengidup sida iya baka enggau pengelima. Dulu kelia aku penyanyi. Pengela, penya, nya orang nya madah sapa nya N, DJN. Au. Oh dulu kelia iya nya burung malam hari. Uh, nama burung malam hari burung hantu. Okey. Uh, burung malam hari ku ya. Tang diatu Tuhan udah ngubah pengidup ya. Orang laban iya ke selalu interview ken madah, oh lama menadai nama dak dek. Oh. Okey, laban oh dulu suba iya nya layan dunya. Diatu last year iya nerima Tuhan. Iya lebuh nerima Tuhan iya terus diubah lalu meri kesaksian pasal pengidup diri empu ti udah diubah Tuhan. Amin. Amen. Now, datai ngagai ngagai tiban pastor dua iku bejaku pasal nama bejaku ke pasal nama ti utai ti udah dikereja Tuhan, kesaksian pengidup kitai. Dah bejaku utai ti ka nyadi ba gempuru besai. Okey, uh, ujung taun. Bejaku ke utai ti dikereja Tuhan ba gerija kitai tu, ba muda-mudi kitai. Okay. So, nama utai ke dipeda aku ditu dah? Lebuh tubuh begempung ngena pemeri pangan diri, Enda nemu tai ke iCat, nu nemu diatu, lalu sapa ti ninga, iya nya semua orang ti muka radio lemai nya ninga lalu enda ga diberekat tubuh Kristus. Ku nanya berapa iku bisi ninga lemai nya. Tu nadai da padah ke tu dah atas semina oh bisi orang ninga okey. Okey bisi ninga oh okey. Ya. Okey broadcast tu laban okey enda la biasa orang nan tu lama ne ya. Okey sejam kini tengik kami nya tak special diberi ari pukul tiga datai ngagai pukul tiga pukul 4.20. Wow. Mina ngetu lebuh maya azan aja. Okey. Okey, ketegal nya mega ditambahka baru nadai ngachau pasal tambahka baru, tambah ke orang baru ga. Okey. So Tuhan kitai badas. Amin. Amin. Baris kelima. Nama utai dipeda ngagai baris kelima dia? Okey. Baris kelima, satu, dua, tiga. Siku aja Allah Taala ti Apai semua, ke ari atas semua, ke bekereja ngena semua, dalam semua. Nama reti jaku nya? Simpul iya. Okey, datai ngagai ke baruh lah. Okey, simpul siku aja Tuhan. Kitai bisi siku aja Tuhan. Amin. Amin. Siti aja pengarap. Siti aja baptisa. Allah Taala kitai siku aja. Apai kitai siku aja. Reti nya tiap iku kitai tu iya nya siku di dalam Allah Taala kitai. We are one in the body of Christ. We are one in the bond of love. Amin. Dalam Tuhan. Padah ngurus piak, nuan sebahagian ari tubuh aku. Haleluya. Amen. Puin ketiga. Nama da peda kita dia, puin ketiga. Ba puin ketiga, semua pemeri ti dalam tubuh tu cukup balat beguna amat. Okey. Semua pemeri ti diberi Allah Taala ngagai tubuh kena niri, kena negi ke tubuh iya. Ya, padah ngurus piak pemeri nuan beguna. Kena niri ke tubuh Kristus. Okey, inggal agi satu dua tiga. Pemeri nuan beguna. Kena niri negi ke tubuh Kristus. Now in English, they say, your gift is so important to build the body of Christ. Amen. So reti jaku nya nadai siku kitai tu enda dikena. Nadai siku. Anang anang kitai nyebut tu menyetu nama tu ke ulih kerja aku. Parang urang sepiak nadai jaku nya. Ya. Aku nak nemu bejaku, aku nak nemu nadai jaku nya. Semua kita dikena Tuhan magang. Amin. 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 Semua kitai dikena oleh Tuhan magang. Anang ngumbai diri empu enda beguna ba tubuh Kristus. Ya, semua pemeri ba kitai kena niri negi ke tubuh Kristus. Indah nyapu mega pemeri amat enda. Enti nadai orang nyapu nama penyadi gerija kitai? Ya. Kamah ne ya, amat enda. Okey. Unda orang ti ngadu ke api nya beguna mah. Enti api nya enda diadu nama penyadi? Petang. Orang ti nyaga microphone balat beguna. Enti sida nadai nyaga nama penyadi, PA kitai nama penyadi? Pastor enda kau nya. Nak ninga orang belakang dia enda. Amat enda? Ya. Semua kitai diguna magang. Amen. Amen. So nya alai dalam tubuh Kristus nang amat kadang-kadang bisi pengelemi, sapa nadai pengelemi? Enti kitai nadai pengelemi melikat kitai tu dah. Padah ngurus piak, kitai tu ukai melikat. Ya. So dalam ruang bilik Kristus, kitai meri awak ngagai pangan diri dalam pengelemi iya. Anang hakim tang kemetul. Amen. Kemetul ke tau ngai ke bekenya belama tang hakim anang. Laban ti kitai dihakim, enti kitai ngakim orang, orang ngakim kitai. Utai ke selalu disebut aku iya nya tu, kitai enda ulih nyaga mulut orang tang kitai ulih nyaga mulut diri diri empu. Amen. Yes. Haleluya. So kena kena pengidup diri niri ke tubuh Kristus. Ayat 12 aram te macha begulai. Ayat 12. Satu Okey, 12 ya. Okey, kena. Okey, satu, dua, tiga. Kena nyikap nembiak Tuhan ngereja pengawa orang Kristian. Kena ngemansangka tubuh Kristus. Nama pemeri, nama pengawa pemeri nya kena nama? Kena nyikap. Kena nama? Kena ngemansang, okay, kena nyikap, kena ngereja pengawa orang Kristian, kena ngemansangka tubuh Kristus. Amin. Amen. So simpul iya dinga utai tu. Tiap pemeri kitai ditu beguna magang kena ngemansang, kena nyikap, kena ngering ke tubuh Kristus. Laban ti tubuh Kristus nyina enda disikap, enda dikering, tubuh nya lemi. Lebuh tubuh nya lemi, senang sida iya. Nya ti selalu disebut aku sebedau ke nyebut nyimpul ke jaku senang nya. Kitai nyadi Kristian upa kechala. Senang ditacha, senang dikelemi, senang senang dijelepi. Ya, lebuh kita ba ngagai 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 college, ngagai universiti, orang madah, orang nanya kita, amatka Tuhan kita tiga iku? Baka ni ku kita nerang ngagai sida? Is it true your God you you serve three God? How do you explain the Trinity? Amat enda? Kala kita ninga ukai Jesus ti diregang tang Barabbas. How do you explain when people challenge you with that question? Ha? So, utai baka tu mesti diajar, mesti disikap. Amin. Ngambika tubuh Kristus kering. Ngambika sapa? Ambika sapa? Tubuh Kristus nama? Kering. Okey, bejaku ke pasal nya iklan mimit okey. Bulan 11 Daniel Tan bisi datai ngagai kitai kitu. 28 29 hari bulan 11 okey. Okey, kena nyikap tubuh Kristus, Pastor Daniel Tan. Okey. Apologetic. Ya. So, kingat ke malam nya. So semua utai tu iya nya kena nyikap tubuh Kristus, kena ngering ke tubuh Kristus ngai ke kitai nyadi Kristian upa kechala. Padang enggau sepiak anang nyadi Kristian upa kechala. Ya. Diri ke jari sapa enda nemu upa kechala. Ya, oh, nemu magang, okey. Haleluya. Puin yang keempat. Okey, puin yang keempat, baris ke-13. Okey, dinga. Tu pengidup kitai Kristian. Okey, leka jaku puin yang keempat. Kitai baris 13, kitai mesti mansang besai tuai. Aram kitai macha nya begulai. Okey, satu uh, baris ke berapa? 13. Okey, ni baris ke-13. Tunjuk dom. Okey, satu, dua, tiga. Datai ke semua kitai nyau segempung magang dalam pengarap, sama sepenemu pasal Anak Allah Taala, nyadi orang ke besai tuai nyadi sebaka enggau Kristus. Okey. Now, perati ke leka jaku nya, legi kitai macha 14 ujung ngagai 14 ya. Perati ke leka jaku dia. Leka jaku nya, jaku Tuhan, jaku aja po ngasuh kitai mansang besai tuai. Be mature. Okay? As a Christian, we need to grow. Amen. Padang orang sepiak, you need to grow, we need to grow. Kitai nguna betumbuh. Amen. Betumbuh dalam Tuhan. Bisi orang ninga aku? Laban ti kitai enda betumbuh, nama penyadi? Nama penyadi? Enti kita enda betumbuh nama penyadi? Tebantut, tengat. Ya, enti nya tengat, enti nya tebantut, enti ya, enti aku mai tengat tu leka jaku buah. Enti lada nya tengat. Ya, dia tu bejaku pasal lada. Enti lada nya tengat, nemu jaku tengat ne ya? Nemu? Enti lada nya tengat reti nya ngai mansang. Reti nya ngai mansang, nama ti ngasuh lada tengat? Okay. Sapa bisi lada nemu tu aku nah. Nama ti ngasuh lada tengat? Urat, enti urat nya nak diambi kitai urat nya ngasuh ngasuh lada urat lada nya tau munuh iya ngasuh iya tengat. Enti enti urat baruh enda dibuai abis. Enda iya? Tauka enti bisi Babas bukai dia mengkang nuchuk, mengkang nuchuk, mengkang nuchuk iya. Nama penyadi iya? Iya mega enggai mansang. Okey, nya lada pengidup kitai dah. Nama ti ngasuh pengidup kitai tengat? Datuk ke, uji sebut dia nama? Ha? Nama ti ngasuh kitai tengat? Ngai belajar. Okey. Ngai belajar macha bup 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 Bible nyadi pil tinduk. Ya. Pastor preaching nyadi pil tinduk. Dalam gerija manah yo peda manah meh sanu ngagai gerija bela manah. Runding nyin ngagai dini eno runding iya waterfront kini. Runding iya dah nya dini eno runding iya. Bekelah kini. Ya, main bol rayu ha ngagai rayu kini. Ha. Okey. Nyu ngenang barbecue kini. Wow. Ka betumbuh kita misalnya susah. Padang ngurus pia susah. Tusah enda ya? Amat enda? Amat enda? Tusah kitai ka betumbuh. Orang ti bansa nya tuai ngagai gerija tang enda betumbuh. Ka orang bansa nya nyebut utai bansa tu enti orang bukai nginjil ngagai iya. Huh, kami tu dulu agi nyadi Kristian kita nya hmm baru. Kena ka? Kala ninga nya? Ya. Nama reti Kristian tadi? Kaul ti idup enggau Tuhan ti idup. Ka iya tuai, ka iya biak enti nadai kaul ngagai Tuhan, no road. Nadai jalai enda iya. Amat enda? Suba kitai dinga tu, kitai mesti mansang besai tuai. Nama kebuah? Laban enti kitai enda mansang besai tuai, ayat ke 14, kitai nya nyadi baka anak mit. Buka ngagai 14 tu. Okey, kitai macha begulai. Ya, 14 baruh nya. Okey. Satu, dua, tiga. Enda tau agi nyadi anak mit ke dikebu lalu ditabanka kia-kia ulih genap macham ajal ti datai ari akal mensia enggau ulih kelakal orang ke nipu. Si, perati leka jaku ayat 14 nya. Anang baka anak mit. Padah enggau sepiak, anang baka anak mit. Ingal agi ngagai pangan diri. Anang baka anak mit. Laban ti anak mit senang nama? Senang ditipu. Ya, tu terunda-runda nitih ke orang. Nadai value. Nadai nilai. Ya, so nya alai leka jaku Tuhan madah, awak ke kitai enda baka perangai nembiak mit. Tang baka perangai orang ti besai tuai. Orang besai tuai bepenemu. Sida iya bisi nilai. Nilai value, bisi value ba pengidup diri empu. Enda ulih dikompromi enggau utai bukai. Padah ngurus piak, enda ulih dikompromi. Enda ulih bewit paut. Ya, reti jaku nya enda enda mudah ditachak, enda mudah terititih titih ke orang. Kitai selalu nyebut terunda-runda nitih ke orang. Selalu kitai ninga kesaksian mensia nya deh ha. Terunda-runda aku tu sanu nitih ke orang. Enu nyebut leka jaku kati ku enggau. Aa. Nama kebuah pia iya madah ke empu iya bedau matang. Iya madah ke empu iya bedau betumbuh. Iya madah ke empu bedau ngelala Tuhan ti amat Tuhan iya. Okay. So nya alai awak ke kitai mansang di dalam Tuhan. Amen. Poin yang kelima. Okay, poin kelima mansang sereta negap ke diri dalam pengerindu. Padah urang sepiak ngemansa mansang sereta ngenegap ke diri dalam pengerindu. We need to grow in the love of God. Amen. Kitai mesti mansang sereta ngenegap ke diri dalam pengerindu. Okay. Pengerindu ngasuh kitai kering padang lu sepiak. Pengerindu ngasuh aku kering. Amen. Amen. Nama kebuah pengerindu ngasuh kitai kering? 1 Peter ayat ke 1 ayat ayat 1 uh, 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 bab ti ke 1 ayat ke 22. 1 2 3. Rindu ke diri sama diri ngau pengabis ati. Amin. Nama kebuah 1 Peter 4 ayat ke 8. Pengerindu ngelamun semua penyai. Pengerindu ngelamun semua penyai. Enti orang nya nadai pengerindu, nama penjadi? Enda dilamun penyai tang di diselebebu ke iya. Ya, nemu jaku selebebu. Selebubu. Okay. Selebubu. Okay. Dipadah ke iya. Okay. Dinga kunchi orang ti pandai nyadi kaunselor. Kaunselor? Nama jaku kaunselor? Iya nya lebuh orang bekunsi ngoya utai, iya madam ke iya dia. Nadai besebebu ke iya. Amen. Padang orang sepiak nadai besebebu ke iya. Amen. Bisi orang ninga aku. Laban kitai kadang-kadang beketu, nya alai kitai bisi istilah ti bansa tu, pandak mulut engkasa. Panjai aku enggai nyebut kitai enggau orang. Amat enda? Okay. So, dinga manah-manah awak ke pengerindu ti ba kitai nya Meri pengering ngagai kitai, ngasuh kitai rinduka pangan diri enggau pengabis ati, nya ti ngalahka semua tauka ngelamun semua penyai. Ya, Galatia enam ayat kedua ayat kesepuluh. Okey, leka jaku dia madah, satu dua tiga, kereja utai ti badas ngagai tiap iku orang, tang lebih agi ngagai sida ti saum enggau kita dalam pengarap. Okay. Kereja utai ti badas. Do good things to all, but especially those who believe. Okay, meaning believers like you and me. Ya, semua kitai ti ke arap, kitai lebih agi rindu ke pangan diri. Amen. Padah enggau orang sepiak aku rindu ke nuan. Ya. Ya, enggau ingal agi satu dua tiga, aku rindu ke nuan. Ya. I love you. okay. Amen. Amen. Ya, kita patut mengena leka jaku I love you nya selalu. Okay. Ke ngagai orang dunya I love you nya lain cerita. Okay, I love you we are ukai bisi undang ba baruh mi. Okay, I love you the real I love you. Amen. Genuine. Ya. Okay, pengerindu ba 1 Tesalonika 2 ayat 12 kena ngereja tiga iti utai. Kena kitai meransang pangan diri. Kena kitai ngelantang ke pangan diri, kena kitai ngansak pangan diri. Amen. Amen. Perati leka jaku meransang. Nama reti jaku meransang? Nyungka niri negi ke pangan diri. Enti orang nya nadai pengerindu, disebut leka jaku kapa aku nya, ku iya. Nama reti nya ke pa kepapas. Tang enti iya bisi pengerindu, wow iya rindu rindu amat. Iya meransang orang. Iya meransang orang. Amen. Look at Rebecca. Rebecca come here, come to Sarawak. Why she come here? Because she loves Sarawak. Amen. Without that love, she got so much work to do there what? Right or not? But because she love us, she climb. Wow, Bukit Sadok is not low. But need your energy, need your strength, need your money also lah. Right or not? Ha? Tang laban iya bisi pengerindu, rindu lalu iya datai. Kena nama M. What is M? Meransang. Meransang. Kedua, ngelantang. Tu diambi ari satu Tesalonika tu ya. Ngelantang, ngelantangka pangan diri. Amen. Ngansak. Nama reti jaku ngansak? Nama kebuah ngansak? Kedua ai lembau, kedua ai enggai datai. Kitai ngansak pangan diri ka betelefon enggau pangan diri, WhatsApp ngagai pangan diri, email pangan diri. Amen. Amen. Nama nama tuju? Deka ngansak. Eh aram wai ha. Eh nadai utai dikena aku enti nadai dikena aku ngambi nuan mah. Ya, nama agi dah. Okey, nadai ga utai ke duit enti nadai duit datai mah. Wow. Tadi sebedau aku datai kitu tadi aku betemu enggau uh, menyadi ari Batu Gong di belakang ni ya tadi. Ya madah au nya uji lemai jari, okey. Okey bala ari Batu Gong. Okey, enggau enggau tadi. Ya madah, ya madah pastor aku nanya iya. Okey, nama utai kena nuan kitu tadi? Ke pastor ke ku ngena bas ka tu ku ngena uh, van van sapu ka okey uh, tersuba pastor kaki aku tu pedis nya aku jarang datai tang dia tu Tuhan dah merkat ku ngerai ka aku lalu dia tu ya lalu datai ya mai dua iku anak ya uji lamai jari kita amen wow sida tu teperansang aku enggau sida tu okey teperansang Ya, ngena bas, ngena van, ngena nama, ngena tai ke derempu kita ka. Wow. Amen. Amen. Wow. Si tu utai ka peda kita nyadi. Nembiak Tuhan ransing nama kebuah laban ya tang siti utai ke tusui ya ka aku nusui tu dah. Pastor ku ya aku bisi mimpi ku ya. Nama mimpi dek dah. Mimpi aku diberi pastor baju tiga iti. Okey, tiga ni ya. Okey, okay, tiga uh, mula nya baju aku tu, baju pandak, baju udah nya beri pastor baju nangka tu, udah nya siti baju baju panjai. Wah, bisi pastor meri baju panjai, pastor Gremon meri baju panjai. dalam dalam tanya, tang pelaba aku Nya iya nya Tuhan meransang pengidup iya. Amen. Tuhan meransang indah ulih bejaku enggau kitai nengah mimpi. Pechaya kitai Tuhan ulih bejaku nengah mimpi? Yes. Tuhan ulih bejaku kitai nengah nama-nama. Ya. Haleluya. Amen. So pengerindu kena nama? Meransang, ngelantang, ngansak pangan diri. Amen. Amen. Lebuh kitai dengar tu, simpul iya. Simpul iya. Nama ajar Paul ngagai kitai ba kereja rasul bejaku ke pasal pengidup kitai Kristian tu. Satu, idup mah kitai nitih ke kangau Tuhan kitai. Amen. Amen. Kedua, pengidup kitai Kristian penuh enggau reti sereta tuju nitihka kangau Tuhan kitai, Jesus Kristus. Ya. In conclusions, our life, this life, we must live our life according to his calling. Our life, secondly, our life is full of purpose. Amen. And destiny. We, Christian, we live we full of purpose. Our life is full of meaning. Amen. Pengidup kita penuh enggau reti. Pengidup kita penuh enggau tuju. Pengidup kita penuh enggau makna. Orang dunya malam hari lima nama utai dipeda kitai? Orang malam hari lima nama war room. Nama utai dikereja bakih nya malam hari lima? Nama ulih kereja bakih nya? Bakih nya deka mengejar kejayaan. Amat enda? Nya ke mayuh agi orang dunya ka mengejar kejayaan. Tang dalam hal iya mengejar kejayaan, kompeni besai endur iya gawa, kompeni besai dealing enggau ubat. Iya bejual ubat. Okay. Iya balat mujur, the top salesman. Lebuh iya nyadi top salesman, iya diberi bonus chukup besai dikumbai sida fat bonus. Ya. Lalu nama agi? Nama agi? Tang dalam iya niki um, tangga kejayaan nya, dalam iya niki tangga kejayaan nya, kos iya besai. Nombor satu, masa iya enggau sida, enggau bini, enggau anak iya. Iya nuna ibuh ke bini, enda ibuh ke anak iya. Kedua agi, inah bini iya siku ari menyadi bini iya nadai pengawa, nadai kereja. Lalu bini iya deka mantu. Laki ti mengejar kejayaan iya tadi ngeransi. Nuan tak meri anak duit ngagai madi nuan belama-lama. Nya ketegal malas nya. Kenu ko iya, ketegal malas. Ukai ketegal iya malas ko sanu nya, ko anak ko menyadi nya, ukai ketegal iya malas, tang ketegal iya uhh iya begiga ke kereja tang meda ulih ke kereja. Nuan ada menyalah menyalah ke bini nya. Ya. Nyalah ke bini lalu nyebut nuan. You spoil her. Nuan tu mah enda meri meri mega meri ngagai iya belama nya ti ngasuh iya malas. Okay, harga harga agi nama nadai kaul enggau bini. Nadai kaul enggau bini. Tang siti harga ti paling lebuh iya mengejal utai nya diatu iya bejual ubat tang sampel ubat nya sampel iya diatu nyu nyadi ke Enggi iya, enu dijual iya. Ari sampel ubat nya, iya untung 19 ribu. Dalam iya mengejal nya mega, mayuh utai ditemu. Lalu diatu, lalu deka ngerayap utai dah. Lalu betemu enggau siku indu. Lalu nuka semak-semak, lalu ka bepegai-pegai, lalu indu nya madah, Manah amai arak tu, tang arak ti paling manah nya ngagai ba rumah aku din, manah amai din. Nemu reti nya dah. Tau ga ku iya, ka aku nguji arak nuan nya. Aa. Nama penyadi, tang ba sambil nya, bini iya betemu enggau siku indu. Indai tuai ti udah nujah nengah utai tu. Indai tuai nya mai besampi ngemandakka cherita ti panjai tu. Ya, Tuhan nyaut sampi iya. Iya ngaga siti kloset, ngaga siti bilik besampi, intercede ke laki iya. Laban bini iya tu, lebuh indu nya nanya, uji nuan senerai ke nama penyai laki nuan. Tertulis mayuh. Ya, tiga pages. Agi berau mayuh nya ku iya. Lalu ku bini Ku indai tuai nya nanya, Kati nadai pemanah mimit laki nuan? Tentu bisi pemanah nya. Tang laban pengeringat nya tadi. Lalu dia Tuhan ngupas pengidup iya. Lebuh Tuhan ngupas pengidup iya, ya madah cherita ti panjai, diatu iya besampi, Tuhan beri Tegu laki aku tu, beri aku kesabaran awakka aku rinduka iya, awakka iya mega rinduka aku. Okey, lalu rinduka sida sebilik iya. Cherita panjai, iya ditangkap orang, dibuai orang kereja. Okey, kos iya besai enggau iya tu. Okey, dibuai orang kereja. Okey. Lebuh iya ke dibuai kereja maya nya iya nyau sedal. Okey, enu sedal. Udah nya kereja ngaku penyalah ngagai pangan diri ngagai bini iya. Okey nyu masuk kaki bini iya mia. Okey lalu nama ti nyadi pengujung iya ya sida iya ti ka Tuhan kuasa pemetang ti ka mechah melah burang bilik diatu Tuhan restore back sida iya. Amen. Iya diatu nyadi apai ti sejati. Yang sejati. Amen. Diatu apai ti ibuh ke anak, diatu apai ti ibuh ke bini, diatu apai ti ibuh ke ruang bilik. Bisi orang ninga aku? Kangau kitai Kristian. Pengidup kitai Kristian penuh enggau reti. Iya nya meri pengidup ti meruan bepun ba ruang bilik ba gerija, ba menua enggau bansa kitai. Kangau kitai iya nya ngemulia ke nama Tuhan. Padah ngurus pia. Kangau kitai iya nya ngemulia ke nama Tuhan. Satu Korin 15 ayat ke 58. Aram kitai muka ngagai nya. Kitai ka macha lalu tu simpul iya ke penudi endal. Satu Korin 15 ayat ke 58. Satu Korin 15 ayat ke berapa? 58. Okey. Aram kita ya macha begulai. Satu Korin 15. Okey, satu Korin 15. Okey, buka ngagai bup kita, okey, agi bedau ulih jang dia, okey. Okey, 1 Korin 15 ayat ke 58 udah temu kita ngai kita? Okey, aram kita macha begulai. Satu, dua, tiga. Nya alai menyadi kita ti dikerindu aku, bediri teguh anang bekinsit kereja pengawa kita ke Tuhan, laban kita endang nemu pengawa ti dikereja kita ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi kita. Wow, perati leka jaku ditu. Nya alai, menyadi, kita terkerindu aku bediri teguh, anang bekinsit. Kereja pengawa kita ke Tuhan, laban kita endang nemu pengawa ti dikereja kita ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi kita. Nadai pulai ke pengerugi kitai. Aram kitai bediri.